Уе зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студи Гуккаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. 9000 сабийӕ фылдӕр ацы аз фыццаг хатт бакъахдзӕф кӕндзысты скъолайы къӕсӕрӕй кадджын линейкӕтӕ Цӕгат Ирыстоны ацӕудзӕн цыппӕрӕм сентябры. Ӕдасдзинады домӕнтӕ фӕхъӕддыхдӕр кӕнын Сергей Меняйло бадомдта аппаратон ӕмбырды. Цӕуыл ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, уый радзурдзыстӕм. Бирӕ адӕм, бирӕ дзыллӕ абон кувынц Мады-Майрӕмы бӕрӕгбон у ӕмӕ сын стыр арфӕ ракӕнӕд Мады-Майрӕм. Майрӕмы куадзӕн абон бӕрӕг кӕнынц чырыстон диныл хӕст адӕм. Аргъуыдта ацыд ӕппӕт аргъуанты дӕр. Адӕм кувынц Хуыцаумӕ, курынц зӕххон хӕрзтӕ ӕппӕт дзыллӕйӕн дӕр. Ӕнӕлыгӕй астӕустӕгыл хирургон операци сарӕзтой Беслӕны медицинон центры. Уӕвгӕ Цӕгат Ирыстоны ахӕм операци сарӕзтой фыццаг хатт. Ныр пациент ӕнӕрыстӕй слӕудзӕн йӕ къахыл. Эндоскопийы гӕнӕнты тыххӕй нӕ равдысты. 9000 сабийӕ фылдӕр ацы аз фыццаг хатт бакъахдзӕф кӕндзысты скъолайы къӕсӕрӕй. Сергей Меняйлойы бардзырдмӕ гӕсгӕ алы фыццӕгӕмкъласон дӕр лӕварӕн райсдзӕн фыссӕнгӕрзты ӕмбырдгонд. Уый тыххӕй абон дзырдтой аппаратон ӕмбырды ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ахуыры азы райдианмӕ бындурон цалцӕг кӕм цӕуы, уыдонӕй дарддӕр Иннӕ скъолатӕ иууылдӕр цӕттӕ сты. Сентябры байгом уыдзысты 27 ноггонд скъолайы. Фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм сентябры сывӕллӕттӕн сараздзысты сабырдзинады уроктӕ, кадджын линейкӕтӕ та ацӕудзысты цыппӕрӕм сентябры. Сергей Меняйло бабар кодта мадзӕлтты рӕстӕг ӕдасдзинады домӕнтӕ фӕтыхджындӕр кӕнын. Надо усилить профилактические мероприятия в случае возникновения таких происшествий, скажем так, выявлять всех виновных и принимать меры в соответствии с законом действующим. Значит, отдельно мы соберемся, Ирбек Хасарбекович, вы поручение получили, да? Это по ДТП. Мы не самые худшие в Российской Федерации, но количество ДТП у нас растет. Поэтому то же самое необходимо спланировать мероприятия по профилактике. Центр «Мой бизнес» уыд ахуырадон семинар амалхъом адӕймӕгтӕн. Фембӕлд пайда уыд финансты къабазы сӕйраг технологитӕ кӕм кӕй цымыдис кӕнынц, уыдонӕн. Ныхас ма цыд цифрон сом ныффидар кӕныны фарстатыл ӕмӕ блокчейнӕй куыд пайда кӕнгӕ, ууыл. Мадзал ацыд чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомадӕн ӕмӕ хицӕн амалхъомады хъӕппӕристӕн ӕххуысы проекты хӕст кӕнгӕйӕ. Спикертӕ уыдысты Паддзахадон Думӕйы нымӕцон экономикӕйы барадон фарстатӕ нывыл кӕныны эксперт Датиты Олег, Деловая Россия-йы Цӕгат Ирыстойнаг хайады сӕрдар Абиты Роман, Уӕрӕсейы банчы Цӕгат Ирыстоны хайады фӕткдар Дзиуаты Иринӕ. Заниматься развитием Амалхъомады минӕвӕртты райрӕзтыл кусын хъӕуы, афтӕ технологитӕ цы пайда хӕссынц, уый банкъардзысты ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы базоной, уымӕй пайда кӕнын райдайдзысты. Уымӕй уӕлдай, ам раттынц фӕрстытӕ, алы ногдзинад дӕр ӕнцонӕй нӕ фӕфидар вӕййы. Ахӕм мадзӕлтты руаджы та ис паддзахадон органты минӕвӕрттимӕ комкоммӕ ныхас акӕнын. Эти семинары очень важны. Ацы семинартӕ тынг ахсджиаг сты, уымӕн ӕмӕ финансон зонындзинӕдтӕ ӕрмӕст скъоладзаутӕн нӕ хъӕуы амонын. Алчидӕр хъуамӕ зона, бюджет раст куыд хардзгӕнгӕ у, ӕхцайы ӕвӕрӕнтӕ куыд хъӕуы кӕнын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕлдайдӕр та финансон зонындзинӕдтӕ хъӕуынц амалхъомады минӕвӕртты. Хъуамӕ ӕппӕт ног финансон инструменттимӕ дӕр зонгӕ уой, афтӕ сӕ бизнес хъомысджындӕр уыдзӕн. Абон чырыстон диныл хӕст адӕм бӕрӕг кӕнынц Майрӕмы куадзӕн. Хъобаны сылгоймӕгты фидӕны моладзандоны фӕзуатыл Чырыстийы райгуырды аргъуаны ӕрӕмбырд дӕсгай уырнӕг адӕм. Аргъуыды рӕстӕг ӕрхъуыды кодтой 2000 азӕй фылдӕр цы цаутӕ рацыд, уыдон. Радзырдтой Мады Майрӕммӕ Хуыцауы сусӕгдзинӕдты ӕргомгӕнӕг Архангел Гавриил куыд фӕзынд ӕмӕ фехъусын кодта, йӕ зӕххон цард кӕронмӕ кӕй ӕрцӕуы. Фӕлӕ Мады Майрӕм дӕр Чырыстийау мӕлӕтыл фӕуӕлахиз. Абон у стыр бӕрӕгбон. Абон нӕ Иры фӕсивӕд ӕрбацыдысты махмӕ ацы рӕсугъд диссаджы бынатмӕ, Хуыцауы бынатмӕ ӕмӕ абон нӕ зӕрдӕтӕ райынц ӕмӕ мах иууылдӕр кӕрӕдзийы ам хъуамӕ бауарзӕм ӕмӕ хъуамӕ ам кӕрӕдзийы базонӕм ӕмӕ кӕрӕдзийӕн уӕм ныфс. Абон кӕронмӕ ӕрхӕццӕ комдарӕн дӕр уырнӕг адӕм дыууӕ къуырийы дӕргъы уыдысты хиуылхӕст. Ам сӕм бынат ӕнхъӕлмӕ кастысты фынгтӕ ӕмӕ чысыл концерт. Бирӕ адӕм, бирӕ дзыллӕ абон кувынц Мады-Майрӕмы бӕрӕгбон у ӕмӕ сын стыр арфӕ ракӕнӕд Мады-Майрӕм. Йӕ хъарм базыры бын нӕ бакӕнӕд Мады-Майрӕм, мӕ бӕстӕ дуне сабыр куыд уа, ӕппӕт Ирыстоны адӕм дӕр, ӕппӕт зӕххыл цыдӕриддӕр адӕм и, уыдонӕн ӕххуысгӕнӕг фӕуӕд. Уникалон операци скодтой Цӕгат Ирыстоны Беслӕны медицинон центры дохтыр Дахир Абуков ӕнӕлыгӕй бацархайдта пациенты астӕустӕджы хъӕндзинад аиуварс кӕныныл. Сылгоймаджы тыхсын кодтой тыхджын рыстытӕ, зын ын уыдис йӕ къахыл лӕууын дӕр. Ныр йе нӕниздзинады уавӕр зынгӕ фӕхуыздӕр. Фӕкъаддӕр сты йӕ рыстытӕ эндоскопияйы тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хирургтӕ иууылдӕр нымдзаст сты экранмӕ. Чысыл камерӕйы руаджы уынынц сӕ алы змӕлд дӕр. Рынчынӕн хъыгдард у йӕ астӕуыстӕг. Низӕн йӕ бон у нуӕрттӕ нылхынцъ кӕнын, адӕймагӕн йӕ бон цӕуын дӕр нал вӕййы. Диссаг та куыд нӕ у, фӕлӕ ацы операцийы рӕстӕг адӕймаджы лыг кӕнын нӕ бахъуыд. Ӕрмӕст буар дыууӕ раны фӕхуынкъ кӕнынц. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм операци нӕ республикӕйы кӕнынц Беслӕны медицинон центры. Операцион стъолы уӕлхъус нейрохирургтӕ Дзебойты Салам ӕмӕ Дахир Абуков. Альтернативой нашей методики является Мах ахӕм операцитӕ куы нӕ кӕниккам, уӕд пациенты хъӕуид акъӕртт кӕнын, здухӕгтӕй спайда кӕнын, диск иууылдӕр айсын, йӕ бӕсты йын имплант сывӕрын. Ома, ахӕм операцийы хъӕдгӕмттӕ фылдӕр вӕййы. Мах методикӕйы фӕрцы та ӕнӕлыгтӕй нуӕрттӕ ралхынцъ кӕнӕм, уӕдӕ хӕцъӕфтӕ ӕмӕ ӕргъиутӕ дӕр нӕ бахъыгдарӕм. Фӕлтӕрдджын специалист каст фӕцис Кировы номыл ӕфсӕддон-медицинон академи. Петербургы паддзахадон университеты бындурыл уыдис интернатурӕйы. Дахир Абуков ног методикӕтӕ базонынӕн ӕрзылд ӕгас Европӕйыл. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм технологийыл фӕхӕст Корейы. 2010 азы дзы ӕрыгон хирург Уӕрӕсейы фыццаг хатт спайда кодта. Ахӕм операцийы фӕстӕ пациент йӕ къӕхтыл слӕууы цалдӕр сахаты фӕстӕ. Дыууӕ-ӕртӕ боны фӕстӕ та райдайы цӕуын. Цыбыр рӕстӕгмӕ раздӕхы йе рвылбоны цардмӕ. Нейрохирургия рӕдыдтытӕ нӕ хатыр кӕны. Ацы фӕндагыл лӕуд чи у, уыдон сӕ куыстмӕ хъуамӕ бӕрнон цӕстӕй кӕсой. Алы лыстӕг хабар дӕр цы фӕстиуджытӕм расайдзӕн, ууыл хъуамӕ хъуыды кӕной. Нӕхиуыл бӕстонӕй кусӕм, нӕ гӕнӕнтӕ фылдӕр кӕнынц. Астӕухъӕды низтӕ дзӕбӕх кӕнӕм. Ацы технологийӕ нӕ ныридӕгӕн фӕрсынц ӕндӕр горӕтты дохтыртӕ дӕр. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ операцийы технологийӕ йӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ йӕ аслам хӕрдзты тыххӕй пайда кӕнын райдайдзысты бирӕ медицинон центрты. Ахӕм операцитӕ Цӕгат Кавказы ничи кӕны. Рынчыны фӕхъӕуы ӕндӕр горӕттӕм цӕуын. Беслӕны медицинон центры ахӕм хуызы ӕххуыс парахат нырма нӕу, фӕлӕ архайынц операциты нымӕц фӕфылдӕр кӕныныл. Ацы дохтыримӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды медицинон сӕрмагонд конференцийы рӕстӕг базонгӕ стӕм. Методикӕ нӕ дыууӕйы зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыд ӕмӕ дзы иумӕйагӕй пайда кӕнын райдыдтам. Фӕнды нӕ дарддӕр дӕр йӕ райрӕзтыл кусын. Раст куы зӕгъон, уӕд центры разамынды, нӕ хайады хицауы руаджы нӕ къухы ӕфты ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ацы методикӕйы кой куы скодтон, уӕд нӕ сӕйраг дохтыр мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыд, мемӕ сразы ис. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ахӕм операцитӕ ам бынаты кӕнӕм, цӕмӕй адӕм ӕндӕр горӕттӕм мауал цӕуой. Виктория Рубене фыццаг у, Цӕгат Ирыстоны ног хуызы операци кӕмӕн скодтой, ахӕм. Сылгоймагӕн ӕхсӕз азы рыстысты йӕ фӕсонтӕ. Ӕмӕ кӕд раздӕр ацы методикӕйы тыххӕй нӕ зыдта, уӕддӕр нӕ фӕтарст, баууӕндыд дохтыртыл. Дыккаг бон ӕй куы бафарстой, цыдӕр исы, зӕгъгӕ, уӕд мидбылхудгӕйӕ дзуапп радта ницы. Прошла у меня операция удачно. Мӕ операци ӕнцонӕй ацыд, мӕ фӕсонтӕ рыстысты ӕмӕ ӕххуысы фӕдыл ӕрбацыдтӕн Дзӕбойты Саламмӕ. Уый мын баххуыс кодта. Сызгъӕрин къухтӕ йын ис, тынг разыйӕ дзы баззадтӕн, стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын ӕрбацӕугӕ дохтыртӕн дӕр. Лӕмбынӕг ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтыл ӕууӕндӕг хирург Дахир Абуков операцион агъуыстӕй рахизы мидбылхудгӕ. Хъазын ныхас кӕны рынчынтимӕ, дӕтты сын амынддзинӕдтӕ. Сӕ зӕрдыл сын лӕууын кӕны, иууылдӕр сӕ ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы. Ӕрмӕст уӕд фӕфидар уыдзӕн рынчын операцийы фӕстӕ. Алы пациентӕн дӕр йӕ уавӕр хицӕн кӕны. Хирургтӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй операцион агъуысты хъуамӕ цӕттӕ уай алцӕмӕ дӕр, фӕлӕ сын адӕймагӕн баххуыс кӕнын ӕхсызгон вӕййы. Запомнился случай, когда пациент Хорз бахъуыды кодтон пациенттӕй иуы. Афӕдзы мбис уыд уӕнгӕндзыг. Операци йын скодтам. Махӕй цы гӕнгӕ уыд, уый бакодтам. Цалдӕр мӕйы фӕстӕ нӕм рынчыны фырт ӕрбарвыста видеоӕрмӕг. Уым йӕ фыд цӕрдӕгӕй цӕхӕрадоны цыдӕртӕ змӕлыд. Тынг ӕхсызгон нын уыд. Дохтыры ахӕм цаутӕ разӕнгард кӕнынц, нӕ тыхтӕ фылдӕр кӕнынц. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм зын операцитӕ ацы ран кӕндзысты дарддӕр дӕр. Ног, раззагдӕр технологиты руаджы нӕ республикӕйы парахат кӕнынц медицинон гӕнӕнтӕ. Сӕйраг нысан у, цӕмӕй ахӕм ӕвӕджиауы операцитӕ диссагыл нымад мауал уой. Уазиты Зӕлинӕ, Козаты Валерия, Калоты Дзерассӕ, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы архайы ӕрвылазон ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Ночь кино»-йы дыууӕ боны горӕты сӕйраг парчы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн ӕвдыстой алыхуызон кинотӕ. Цымыдисаг программӕ бацӕттӕ кодтой сывӕллӕттӕн дӕр. Аниматортимӕ кӕфтытӕ равдыстой сын мультфильм «Большой собачий побег». Мадзал ӕрбамбырд кодта 100 адӕймагӕй фылдӕр, бацӕттӕ йӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы культурӕйы управлени. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.